Cestamento veteriana fuit genita et destir per regia, Ec matrona nobilis diu fuit sterilis in mania tristicia, Cui fructum contulit ersic luctum absolit divinat clementia, Patriarchis edita na luce predita in pereni gloria. De precamur inclita ut per tua merita nobis detur gratia. Anaparens parens la becarens rubens rosa speciosa Florens inter lilia Matrem Christi genuisti, tua praece nosa nece, tuae aris noxia. Ece lucis officina, egris pes et medicina, tua proles est regina in celesti patria ipsa cunctis iam prelata, per te sumens hec precata, nostra fiat advocata in Dei presentia. Amen. Alleluia.